Where's the chicken shawarma? Naro. Mao ka ng price ba? Price. Na naman gunay price di ba? Wala di ay. Pangutana. Turkish. Sa sweets ka ni or ka na isa? Ikaw na good. Unsa man burger? Diet care guys. Unsay mo ha? Light lang. Oh, kana bibi ko oh nara oh. Kanira ako, Caesar. Kanya coffee ta bibi ko. Pagkog coffee. Sa'yo mo nga. Like cappuccino. Cappuccino lang. Cappuccino nga. Oh, ikaw? Coffee light. Macchiato. Wala ko bibi ko. Buka sa kapit. Sa'yo mo nga juice. Orange, oh, orange naki didi. Oh. Imo ha. Nara? Yeah, together. Together na lang? Together. Sorry ko, harap ka? Hindi sorry, ha? Ano maharap? No credit card. It's okay to eat outside, sa? Ha? It's okay to eat outside. Pila? 5 nos, 50. Ang sa kuno. Nakay half Sorry, ya. heart. Nara.